Kujataani ikiaroornartunik ujaasisinnaasunik qimmilinnik aalajangersimasunik ilanngaaseриsoqanngilaq. Taamaammat ukioq kaajallallugu ilanngaaseриsoqartariaqaraluartoq borgmesteri Naalakkersuisunut ammasunik allagaqarpoq. Qimmit taakkuupput ininninngaanniit naamasaatiginnerujussuugamik misissuillaqqinnerpaat. Taamaattumik neriuppunga naalakkersuinikkut tusaaneqassasugut. Filmi pissanganartuliaq Alanngut Killinganni Katuami arfininngormat takuteqqaarneqartoq pillugu Qanoruup naalernerani takusaqarumaarluta. Sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Ikiaroornartoq hashi Kujataani ilaqutariippassuit ajornartorsiutigigaat Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede isumaqarpoq. Kujataanili ikiaroornartunik ujaasisinnaasunik qimmilinnik aalajangersimasunik ilanngaaserisoqanngilaq. Taamaammat ukioq kaajallallugu ilanngaaserisoqartariaqaraluartoq borgmesteri Naalakkersuisunut ammasumik allagaqarpoq. Ima ittut Kujataani ilaqutariippassuit ajornartorsiutigigaat Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede isumaqarpoq. Ilaqutariit angerlarsimaffimminninngaanniit anisitaasariaqartartut. Ilaqutariit nerisassanut ikiorsiissutinik pisariaqartartut, aali suliffeqaraluarlutik takussaasorujussuupput. Kujataanili aalajangersimasunik ilanngaaserisoqanngilaq. Qimminillu ikiaroornartunik ujaasisinnaasunik soqannginnera iliuuseqarfigineqartariaqarsorineqarpoq. Siornatigut politiit qimmeqartarnikuupput aamma ikiaroornartunik aamma ujaasisinnaasunik assigisaanillu. Kisianni massakkut tamakkua uagut takorpiassaarnikuuarput maani illoqarfinni. Narsaq Nanortalik Qaqortukkut. Aasaanerani Narsarsuarmiit Københavnimut utimullu timmisartuussisoqartarpoq. Tassanilu ilanngaaserisoq ikiaroornartumik naamasinnaasumik qimmilik piffissaq tamaat Narsarsuarmiineq ajorpoq. Piffissaq tamakkerlugu qimmilimmik ilanngaaserisoqannginnera akuerineqarsinnaanngitsoq Stine Egede isumaqarpoq. Utaqqiinaraluarutta ajornartorsiut milliartornavianngimmat. Aamma eqqussueriaatit ullumikkut ineriartortuaannarmata misissuinerinnarni allakkerivimmi ilanngaaserisutut pisinnaatitaaffillit taakku amigarput. Tamaasa malinnaaffigisinnaanngilaat kisimiillutik. Aasaanerani angallatit tikittartut ilanngullugit annerusumik misissuiffigineqartariaqarsorineqarput. Pingaartumik makku tingerlaataannaat ilaa ikiliartinnginnamik tikittartut. Aamma ilai paasisavut malillugit sivikitsuarakasimmik kaajallaannarlutik ingerlaqqittartut paasitinneqarnikuugatta. Taamaammat soorlu Portukkat uunga nassiunneqartut sukumiinerusumik misissuiffigineqartalissasut Kommune Kujallermi borgmesterip neriuutigaa. Ikiaroornartoq akiorniassagitsigi pinngitsoorsinnaanngilarput qimmillit. Qimmit taakkuupput ininninngaanniit naamasaatiginnerujussuugamik misissuillaqqinnerpaat. Taamaattumik neriuppunga naalakkersuinikkut tusaaneqassasugut pisariaqartittorujussuuarpummi. Neriuppunga periarfissaq una naalakkersuisuninngaanniit tusaaneqarluni periarfissiissutigineqarumaartoq. Kommune Kujallermi borgmesterip naalakkersuisunut ammasunik allagaqarluni saaffiginnassutaa pillugu naalakkersuisunut oqaaseqartitsiniarnerput ullumikkut iluatsinngilaq. Nutaarsiassaq alla maanna sammissavarput. Unamiagut takusinnaasarput tassaasoq 59-inik ukiulik Emil Biilmann Maniitsumi politiit tallimanngormammiit suli maannamut ujaarivaat. Politiillu ujaarineqartoq sumiissimasinnaanersoq paasissutissaateqannginnamik ujaasinerminni innuttaasunut ikioqqupput. Angut ujaarineqartoq 160 centimeterit missaanni takissuseqarpoq isikkualu suangalaartuulluni. Naatsunik qernertunik nujaqarpoq takusinnaasatsitullu aamma isaruaqarluni. Emil Biilmann ulluinnarni qernertumik qalipaatilimmik nasaqartarpoq. Tungujortumik kavaajaqartarluni. Tungujortunillu taartunik cowboyartarluni. Kiisilu støvlinik kamippaqarluni. Ujaarineqartoq tallimanngormalli ujaarineqalerpoq pingasunngornermi sisamanngornermilu suliartorsimanngitsoq Kalaallit Nunaata Politiivi ippassaq tusagassiuutinut nalunaaruteqarnerminni allapput. Ujaarineqartullu ilaqutaasa septembarip ulluisa 13-ianili tassa marlunngormalli kingullermik attaveqarfigisimagaat ilanngullugu allaaseraat. Maniitsumi innuttaasut ujaarineqartoq Emil Biilmann takusimagunikku attaveqarfigisimagunikkuluunniit politiinut attaveqaqquneqarput. Attaveqarfissaq tassaavoq Kalaallit Nunaanni Politiit oqarasuaataat tassaasoq 56 01 12. Oqarasuaatip sianerfissap nalinginnaasup attaveqannginnera peqqutaalluni normumut tassunga pinartoqartillugu sianertoqarsinnaasoq Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookimi paasissutissiipput. Maniitsumi pisuniiginnassaagut. Atuarfik Kilaaseeraq Maniitsumiittoq iluarsartuunnagu nutarternagulu nutaamik atuarfiliortoqartariaqartoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq piumasaqarpoq. Angajoqqaallu atuartuuteqartut isummaminnik ullumi nittarsaagamik aamma kissaatigaat nutaamik atuarfiliortoqassasoq. Atuarfik Kilaaseeqqap pukkinnertaa oqoqarmat matusimavoq. Portunertaanilu init ilai oqoqalersimapput, iikkat asbesteqartut paasineqarsimavoq, sialleraangallu atuarfiup ilua kuuffigineqartarluni. Atuarfik massakkut peqqinnanngilluinnarpoq, suliffigissallugu atuarfigissallugulu, taamaattumik Maniitsuminngaanniit sakkortuumik qisuariarluta atuarfimmik nutaamik piumasaqarpugut nutarterneqaannarnissaa akuerinnagu. Taamatut kissaateqarnerat soorunami paasisinnaavarput, kisianni aamma eqqarsaatigissavarput atuarfik nutaarsuarmik sanassagaluarutsigu arlaannattaluunniit naluaa qanoq akeqarnersoq. Kommunalbestyrelsip siusinnerusukkulli isumaqatigiissutigereersimavaa atuarfik nutarterneqassasoq. Nutarterinissamullu 71 millioner koruunit immikkoortinneqareersimapput. Nutarterinissamut ataatsimiititaliaq pilersinneqarsimavoq. Ilaatigut teknikkimut tunngasunik sanaartornermillu suliaqartunit atuarfiup atorfilittaanit siulersuisuiniillu inuttaqartumik. Taassumalu ataatsimiititaliap tassa immersortussaavaa atuarfik Kilaaseeraq qanoq annertutigisumik iluarsartuunneqassanersoq. Tassalu taanna ataatsimiititaliap innersuussutai naammasseriarmata taava suliffeqarfinnut siunnersortinut suliassaq ingerlaqqissaaq. Taamaakkaluartoq Maniitsumi uagut isumaqarpugut naammanngitsoq atuarfik taanna nutaanngitsorsuaq nutarterneqarpat. Nutaamik atuarfiliortoqanngippat Karl Lyberthip ernummatigaa Maniitsumi ilinniartitsisussaqarniartarnikkut ajornartorsiuteqalernissartik. Maannakkut ilinniartitsisoreersut arlallit aallarnissaat aammalu siunissami Maniitsumi ilinniartitsisunngortussaagaluit Maniitsumut karusukkunnaarlutik qinnuteqakitsoornissaat taanna annilaangatsigaara. Taamatullu pisoqassappat ajorsartut tassaassapput Maniitsumi meeqqat, Maniitsumi atuartut taakku siullerpaallutik ajorsartitaassapput. Taanna ernummata paasisinnaaviuk? Soorunami ernummateqarnera taamatut paasisinnaavarput, kisianni isumaqarpunga misilittakkagut siusinnerusukkut pisarsimasut aamma qiviarneqarsinnaasut. Qiviarneqarsinnaasutut borgmesterip assersuutigaa Minngortuunnguup Atuarfia Sisimiuniittoq illutaata ilarujussuaq atoqqiinnarlugu nutarterneqarsimavoq nutaarsuartullu isikkoqalersillugu. Aamma naatsorsuutigaarput Kilaaseeraq taamatut atoqqinneqarsinnaasoq, soorunami taanna siunnersortit suliaqartut suliaat naammasseriarpat taanna annertunerusumik ilisimasaqarfiginerulissavarput. Nutaamik atuarfiliortoqarnissaa kissaatigalugu Maniitsormiut ualeq manna kommunip allaffiata silataani isummaminnik nittarsaapput. Peqataasarpassuit atuarfimmik nutaamik pilersitsisoqarnissaa, sanasoqarnissaa kissaatigivaat. Aammalu atuarfiup massakkut atorunnaarnissaa kissaatigalugu. Nutaamik atuarfiliortoqartariaqarneranik angajoqqaat tunngavilersuutertik Perti Mathiassenip tassaanerarpaa. Una tunngaviuvoq uani massakkut atuarfik Kilaaseeqqap inissisimanera. Ajorluinnartumik inissisimavoq. Tassa atuarfimmi tassani inissisimanerani immaqa ulittarnerani kiileri angujuaannarpaa. Tassa nunagissanngikkaanni, assaarujussuarluni nunagissanngikkaanni, toqqavik pitsaasut tassani pilersinneqarsinnaanngilaq. Nutarterinissami qanorpiaq pilersaaruteqartoqarnersoq paaserusukkitsik Perti Mathiassenip aamma oqaatigaa. Nutarterinissamilu misissuineq naammassineqareeriarpat tamanna qanorpiaq akeqassanersoq erseqqinnerulissasoq borgmesteri Malik Berthelsen oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassamut maanna saassaagut. Tuluit Nunaanni dronning Elisabeth aappaat ullumi ilisaavoq. Tuluit Nunaanni ukiuni 70-ini dronningiureerluni septembarip ulluisa arfineq-pingajuanni toquvoq. Ullumilu ilisaaneranut atatillugu naalagiaqatigiittoqarmat naalagaaffiit assigiinngitsut qullersaat aamma kunngikkormiut najuupput. Dronning Elizabethip ernera angajulleq Kong Charles kunngissaq William peqatigalugu oqaluffimmut ullaaq iseriartorpoq. Ilisinermut atatillugu oqaluffimmi Westminster Abbeymi naalagiaqatigiinnermi dronningip qitornai ernutai ernutaqqiutaalu peqataapput. Naalagaaffiit assigiinngitsut qullersaat aamma peqataapput, soorlu USA præsidentia Biden, franskit præsidentia Macron, Canadamiut præsidentiat Trudeau, tuluillu ministeriunerat Liz Truss allarpassuillu. Dronning Margrethe aappaa aamma kunngissaq Frederik Danmark sinnerlugu peqataapput, kunngikkormiullu allat peqatigalugit saarliit akornanni nikorfasut uani takusinnaavasi. To the departed, rest. To the Church, the King, the Commonwealth, and all people. Dronning Elizabethip ilerra sakkutuunit politiinillu ingiallorneqarluni Londonip kippasissuaniittumut Windsorip illussaarsuanut ingerlaartinneqarpoq. Windsorip illussaarsuanit Saint George Chapelimi dronningip qanigisaasa immikkullu qaaqqusat peqataaffigisaannik aamma ilisilluni naalagiaqatigiittoqarpoq. Tassanilu dronning Elizabethip illerfia uigigaluata prins Philipip sanianut ilineqarluni. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Qatserisartut Nuummi Radio Fjellimi ualisoq ulapputtut ariutsineqarsimassagunanngillat. Nukissiorfiummi illuutaa Radio Fjellimiittoq ualilluinnalersoq ikuallammat qatserisartut ulappupput. Qamani Nukissiorfiup illuutaani ikuallattoqarneranut kallerup innerata sakkortuup korsluterneranik peqquteqarpoq. Ikuallalersimagaluartorli annikitsuaraasoq ikuallateraluarneratalu kingunerisaanik atortorissaarutit tungaatigut ajoqusertoqarsimanngitsoq. Minnerunngitsumillu ikuallannerup kingunerisaanik inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq upalungaarsimanermut pisortaq Knud Petersen oqarpoq. Tassa annikitsunnguamik ikumavoq. Una ingerlaannarlugu qamisarsinnaannginnatsigu una sakkortusaavi højspændingi qameqqaartinnagu. Aallartissimasugut uagut immitsinnut aginnarsinnaagatta aamma tassuuna innaallagisaq sakkortuumik imersuleqatigiissinnaannginnatta. Nukissiorfiup illuutaata ikuallanneranut tunngatillugu Nukissiorfimmi sulisut qatserisartunut susoqarsimaneranik nassuiaalluarsimaneranut qujasut, taamaalillunilu ikuallannerup suna peqqutigisimaneraa ingerlaannaq paasipallakkitsik upalungaarsimanermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Covid-19-imut akiuussuserteqqinnissaq piffissanngorpoq. Soorluttaaq una meeqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen aamma sisamassaa coronavirusimut akiuussusertissalluni Naalakkersuisut nittartagaanni allattoq. 50-it sinnerlugit ukioqalersimaguit imaluunniit coronap ilinnut navianaateqarnera pillugu peqqinnissaqarfimmit nalunaarfigineqarsimaguit akiuussuserteqqissinnaavutit. Coronavirusit allannguuttaat nutaat napparsimalersitsisarneri siornamut naleqqiullugit atuipiluutaaneri annikinnerugaluartut taamaattoq peqqissutsimut naalakkersuisoq innuttaasunut kajumissaarutissaqarpoq. Corona qangatulli navianartiginngilaq. Taamaakkaluartoq neriuutigaara kikkut tamarmik illersorniarlutik akiuussutissamik kapitissasut. Kapilerpakka. Taama Mimi Karlsen peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup tusagassiuutinut nalunaarutaani issuarneqarpoq. Isikkammik arsaattartut nunanut allanut unammisartuisa angutitaat Tyrkiamiipput. Taakku Antalyami 30 missiliorlugit kiatsigisumi sungiusaatigalugu Irakimeersunut Al-Karabaamut ullumi unammipput. Ullumilu unamminermi Al-Karabaa arfinileraarluni ajuppoq, kalaallit ataaseqartut. Nimo Thomsenimi strafferluni isertitsinerani kalaallit unamminermi ataaseqarput. Kalaallit arsaattartut nunanut allanut unammisartut Kosovop tallimanngorpat unamminissaanut piareersaassapput. Aqaguagu pingasunngornermi unammeqqissallutik. Tassani Irakimiut immikkut toqqakkat unammissavaat, taannalu KAK Klubforum Facebookimi qupperneranni toqqaannartumik aallakaatinneqassasoq. KAK-p Facebookikkut ullumi toqqaannartumik malinnaatitsinerminni oqaatigaat. Kosovomut tallimanngorpat unamminissaq aallakaatinneqarsinnaanngitsoq ilanngullugu nalunaarutigaat, tassani FIFA-p inatsisai tunngavigineqartut oqaatigalugu. Qanoruup aallartinnerani neriorsuutigisannut maanna saaginnariarta. Nuannersorujussuuvoq oqiliallannarlunilu. Taama oqarpoq filmimi Alanngut Killinganni filmiliortoq Malik Kleist. Filmi Katuami arfininngormat takuteqqaarneqarmat isiginnaartoqarluarlunilu isiginnaartut qisuariaataat filmiliortartumut tusarluarneqarlutillu neriuuteqalersitsipput. Alanngut Killinganni Katuami takutinneqarneranit isiginnaartunit ilaatigut taama qisuariarfigineqarpoq. Nuanneq, nuanneq, inuit stemningigissaarnermik aamma illaqattaarlutillu, nilliaqattaarlutillu pigamik, pikkusuppalullutillu assut filmip ingerlanerani taannartaa nuannequtaasorujussuuvoq. Vil du have nogle souvenirs, ikke? Filmimi pissanganartuliaq quilertanarlunilu quianartortaqartoq Katuami Nuuk International Film Festivalertoqarnerani arfininngormat takuteqqaarneqarpoq. Nuannersorujussuuvoq, nuannaartorujussuuvoq aamma, kiisami saqqummersillugu utaqqingaatsiarnikuullugu. Taavalu suliarinera sivisungaatsiarnikuugami, oqiliallannaqaaq saqqummersillugu. So the others go here. Alanngut Killinganni 2019-imi aasaanerani immiunneqartoq saqqummernissaanut siornali piareereersimagaluarpoq, coronavirusili allallu pissutaallutik kinguartariaqarsimalluni. Vi vil rigtig gerne ud at sejle. Vi har hørt, at du er Fyns bedste guide. Filmi illoqarfinni allani takutinneqarnissaa sulissutigilereerlugu Malik Kleist nassuiaavoq. Massakkut inissinniarsarivagut aftalekujuit soorlu Ilulissat Sisimiut siulliupparput taakkua biografeqarmata. Ajornannginneruvoq aamma taakkua arlaatigut aftaleliorfiginiarnissaat. Taakku oqaloqatigilluarnerusussaavakka imaattoq friilaariarlunga sulingaatsiarnikuugatta. Taava asukiaq tassa filmi nammineq inuuneqalernissaa taanna immaqa eqqarsaanerugallarpoq massakkut. Nej, nej, det er menneskeknogler. De lå begravet under nogle sten. Du lod dem vel være i graven, ikke? Nej, nej, jeg har dem her. Vi skulle jo have nogle souvenirs, ikke? Isiginnaartuniillu taama qisuariarfigineqarnera Malik Kleistimut filmilioqqinnissamut nukissanitsitsivoq. Ja, soorunalimi iluaqutaarujussuarpoq. Ingammik inuit nuannarineraraangamik filmi suleqqikkusunneq tassani anginerujussuanngortarpoq soorunalimi. Ingammik siunissami sanaqqinnissamut. Taava immaqa taamaattoqarsimanngitsup immaqa, ja, soorunami nukillaajummernertorujussuussaaq. Naak Malik Kleist isiginnaartut qisuariaataannit filmilioqqinnissamut nukissaqaleraluarluni, filmiliornermillu misilittagaqalereeraluarluni, filmiliorneq imaaliallaannariaanngimmat, filmimik nutaamik aappaagooranguaq pilersitsiunnarnani Malik Kleist nassuiaavoq. Isumassarsiaqarpunga assigiinngitsunik kisianni suli naamik naluara, aamma massakkut aatsaat filmi naammasseqqammerpoq suliarujorujussuuvoq qasungaatsiartarpugut filmi naammassigaangatsigit. Soorunami neriuppunga siunissami filmilioqqissinnaassallunga kisianni oqarsinnaannginnama sunaanersoq suli inissilluarnikuunngillat oqaluttuakujuit. Filmi Alanngut Killinganni DVD-nngornavianngitsoq Isiginnaartarfikkulli VM-iukkut qaqugugaluarnersoq saqqummerumaartoq Malik Kleist aamma ilisimatitsivoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanoruumi siullermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigulli allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput raatiukkulluunniit tusarnaarneqarsinnaallutik. Uagut aqagu Qanoruukkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.